naše najkrajšie hory, ale sami ľudia svojou nerozvážnosťou skalili si z nich dojem. Vniesli smútok a tragédiu do uplynulého leta a jesene. Po začiatku roka k dnešnému dňu registrujeme 20 smrteľných úrazov a stále vedieme ešte 3 osoby nezvestné. 75 bolo registrovaných ťažkých úrazov, 93 ľahších úrazov a 855 prípadov bolo poskytnutých základných ošetrení. A ako to bolo s akciou Hincovo pleso? Bola to samostatná akcia s Vezarmovcov, o ktorej my vieme, žiaľ dosť málo. Na dne zostala jedna osoba a druhá zahynula pri pokuse o vyprostenie dotyčného. 23. a 24. září se skupina potapěčů, jinak zkušených odborníků, vydala na naše nejhlubší tatranské Hincovo pleso vyzkoušet potápění ve vysokohorských podmínkách. Není to však zbytečný rozmar nebo hazard? Zdá se, že tuto otázku organizátoři důkladně nepromysleli. Při potápění přišli o život Jaromír Antonický z Brna a Josef Kaďorek z Přerova. Tělo Antonického se ještě podařilo vytáhnout. Josefa Kaďorka pleso z 50-metrové hloubky nevydalo. Při další záchranné akci chtěli potapěči zahynulého kamaráda najít. Znovu se však přesvědčili, že podmínky pro potápění ve vysokohorských plesech jsou o mnoho namáhavější než kde jinde. I tento pokus vyrvat oběť z vod Hincova plesa skončil bez úspěchu. K obetiam tatranských brál pribudli tak žiaľ ďalšie zmarené životy v tajomnom vysokohorskom plese. Veľhory sa nesmú podceňovať, nesmie sa v nich riskovať, ale obdivovať a bezpečne užívať ich krásu. 20 mŕtvych za jediný rok varuje.